50 хардан өрү назылыг доозукчулар аразынга спортчу маргылдаалар Чыраа-Бажы суурнуң ортумак школазының девискээринге болуп эрткен. Эрткен чылын кылдынган капиталдыг септелгениң ачызында школавыстың ишти-дашты бүрүнү-биле чаартынган деп башкылар чоргаарал-биле чугаалады. Бүдүнү-биле реставрация ажылдарын кылган, шаланың, фасадтың чаа соңгаларны салган, оон соонда видеонаблюдениени база салган, база ындыг кыска үе дургузунда дыка чараш школаны биске кылып берген, апрель 11-де ажылдар эгелээн турган. Ындыг бис база дыка эки-дир, мындыг чараш школага ажылдаарынга коллектив база дыка өөрүп турар бис. Бо школага мен ам 1961 чылдан эгелеп өөренгеш, 1965 чылда болза дооскан, хоочун доозукчуларның болза бирээзи мен. Ынчаарга ам кажан мен өөренип кээп турумда, ынчан бо школа болза кончуг чаңаа турган ам. Ынчаарга ам бо сөөлгү үеде чүвел дээрге тургустунуп келген байдалды өөренип көргештиң, черле чазак чери база ол ышкаштың өөредилге яамызы, чагырга чери дугуржуп тургаш, бо школаның болза улуг капитал септелгезин болза кылган. Ам бо хүн көөрүвүске болза черле дыка чараш, амгы үениң байдалдарынга болза кончуг дүгжүп турар, класстар-даа эки, өөренир черлери-даа дыка эки, мурнунда демги спорт площадказы-даа болза дыка эки боор чүве-дир. Дыка онзазынып көрүп тур мен. Доозукчулар аразынга спортчу маргылдаалар 2005 чылдан эгелеп эртип турар. Аңаа киржири-биле бо удаада Кызылдан болгаш Чөөн-Хемчик кожуундан беш команда чедип келген. Дыка улуг ужур-уткалыг ол, чүл дээрге-ле ам чыл санында болза ам боттарының амыдыралының аайы-биле черле чаңгыс черге чыглып шыдавайн турар чаңгыс класстар албан-биле бо үеде болза келгеш, шупту маа ам бирээде чүл дээрге-ле ам чыглып, чаңгыс черге хөөрежип, эрткен барган үелерин сактып, хөөрежип, ам 50 хардан өрү назылыг дээр улуг апарган улус, өг-бүлези, уруг-дарыы, ажы-төлү шупту келгеш, ынчаар чыглып турары кончуг чараш чаңчыл болуп тур. Байырлыг часкаал үезинде маргылдааның хүндүлүг киржикчизи болгаш кол организакчыларының бирээзи Хонук-оол Монгуш сөс алган. Ол өг-бүле, корум-чурум болгаш өске суругларга хамаарыштыр чугааны чорудуп, чаңгыс чер чурттугларынга ада-ие харыысалгазының дугайында сагындырган. Ынчаарга ам назы четпес улустарның кем-херээ-биле херээжен улустарның кем-херек үүлгедип турарын кадыптарга, ниити дем ол кем-херек үүлгедиишкинниң 22 хуузу болуп турар аан. Ол дээрге черле кончуг бедик деңнел болуп турар. Бистиң эни чылын болза кем-херек үүлгеткенге 21 чылда 750 херээжен кижи болза онаар турган-дыр. Бодап көрүңер даан, 750, бүдүн черле бир полк чыгыы херээжен улустар кем-херек үүлгедип турар. Маргылдааның киржикчилери баскетболга, шыдыраага, стол теннизинге күжүн шенешкен. Кызыл хоорай, Чадаана, Чыраа-Бажы суурнуң төлээлериниң аразында башкылар, чагда ажылдакчылары, малчыннар, удуртукчу ажылдакчылар. Чамдыктары ажыл-амыдыралдың аайы-биле доктаамал эдержип чоруур, чылда чаңгыс катап бо маргылдааларга ужуражыр улус база бар. Оюн дүшкүүрлүг болду. Бо эле зал иштинге ойнап турарга бир аңгы боор. Даштыгаа ойнаарга бир аңгы чедир. Ана ажык көк дээр адаанга дыка берге. Ам ынчаар оюнувус чогум боттарывыстың ойнаавыс шыырак болду. Эрттирип турарывыска чогум черле чүү дээр, ону шуут улуг чүү дээр, четтиргенивисти илередип турар бис бо ветераннар командазы мындан. Мында келген командаларга база тиилелгени күзеп, эки ойнаарын күзеп каар бис. Эр, херээжен командалар школа даштында, ооң иштинде спорт шөлдерин, а шыдыраа ойнакчылары даш шимээнден ырак ыржым өрээлди ээлепкеш, кежээге чедир тус-тузунда тиилекчилерни илереткен. Баскетболга Кызылдан келген хоочун командазы бирги черни ээлээн. Тенниске, шыдыраага тиилээн улуска база хүндүлел бижиктерни, акша шаңналдарын болгаш өртектиг белектерни берген. Дамчып чоруур кубок ам 1992 чылдың доозукчуларында барган. Олар келир чылдың маргылдааларын организастап эрттирерин хүлээнип алган. Маадыр Сандан, Шолбан Монгуш, Азамат Очур, телеканал «Тыва 24».